Kan ram kan kal tak lai lo, kan khua kan kal tak lai lo. Kan ṭang lai, kan i rual lai. Kan ngeihmi vialte kan i hrawm dih hna lai, hmunkhat te kan dir lai timi hi atu lio kan miphun dirhmun a si ko. Cu lawng cu si lo, Pi Ṭha Hnem a thlacamnak bantuk khan kanmah le kanmah kan i bawm hna lai. Atu ah khuathlang lei kan timi Mizoram a phanmi kan u kan nau kan i zohkhenh lai. Kan fale siangkaimi kan bawmh hna lai. Ti le rawl kan i hrawm lai, thilpuan kan i hrawm lai, kan sining vialte kan i hrawm lai i rian kan ṭuanṭi lai timi hi kan nu le Mothers of Chin Refugee Committee nan i timmi si caah Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh, kan miphun caah thluachuahnak si hram ko seh ti zong kha vun chim ka duh. Keimah kong lei in vun thok ka duhmi cu atu lio te ah hin ral nih an vun kan dum cuahmah timi khan vun thok ka duh. Zahan zan ah khan Min Aung Hlaing le a ralhrang pawl Mawṭaw 57, mawṭaw ngan pipi 57 in ralkap 700 an rak phorh hna i ka zahan zan ah khan Kalaymyo an phan. Nihin ni hi kan Chinram Laitlang lei rak kai in Camp Victoria tuk ding in an i tim cuahmah. Cu an i timhmi cu kan hnu zarhkhat hrawng khan an biathli kan thei cang hna. An biathli kan thei cang hna. Zeiruangah ti si ahcun Min Aung Hlaing nih hin kanmah Chin miphun hi a kan nehsawh. Hi hna hi cu fawi tein ka tei hna lai ti. CNF tham cu hriam hmanh a ngei lomi, meithal hmanh a ngei lomi a kan ti. Sihmanhsehlaw Min Aung Hlaing nih a theih lomi cu Hi Chin miphun hna nih hin kan ṭhawnnak a um. Kan ṭhawnnak cu Jesuh kha Bawi a si ti kan au i a nungmi Pathian he hi ral kan doh timi hi a rak thei lo. Cucaah cun rak kai seh, rak kai seh, a ngam ahcun rak kai seh kan ram ah. Kan miphun te, kan zapi tein rualrem in kan tuk a si ahcun, kan dirhnawh a si ahcun, kan khua kan ram kan kaltak lo a si ahcun, Min Aung Hlaing le ralhrang nih an kan tei naisai lai lo. An kan tei naisai lai lo. Cucu kan Chin miphun kan zapi tein kan theih ding si. Thla kan cam ding si. Rualrem tein kan dir lai. Kan pu kan pa hna nih Mirang ral an rak doh. Japan ral an doh. Min Aung Hlaing nakin a rak ṭhawng deuhmi vawleicung vialte a rak teitu Mirang an rak dir hnawh hna, an rak kah hna. Asia ram vialte a rak tuk i a rak teitu Japan ral an dir hnawh, an rak kah. Kha hna nakin a ṭhawng lo deuhmi Min Aung Hlaing cu kan dir hnawh lai kanmah chan ah kan kah lai, kan tei lai. Cucu kan thlacamnak siseh, cucu kan lungrualnak siseh, cucu kan dirhmun siseh timi kha pakhatnak ah vun chim ka duh. Min Aung Hlaing le a ral pawl nih hin a ralkap pawl nih hin fawi tuk in aana kan lak lai i fawi tuk in mipi nih thimmi hi kan tlaih hna lai i fawi tuk in kan duhmi paoh kan tuah khawh lai ti an ruah. Asinain an i timh ning in a si lo. Min Aung Hlaing a dirhnawh hmasami hi aana a ting i dirhnawh hmasa hi kan fale nu tete an si. Kan hnu zarh ah khan Time nih vawleicung ah hruaitu ṭha bik minung 100 a thim hna lio ah mah kan fale nu pahnih te kha thim an si ve. I Tin Za Maung le Esther timi Kachin nu te khan si. Tlawmpal um kan nu le nih Kawlram pumpuluk ah ngah ṭhami ngah lan an ti an hni bak an thlir hnawh i Min Aung Hlaing khan doh. Vawleicung tuanbia um bal lomi si. Nu nih an hni kha thantar bantukin zar hnawh in ral doh timi cu vawleicung um bal lo. Khakha Min Aung Hlaing nih zeidang nak na ṭih deuh? Nu thazang kha, mino thazang kha, mipi thazang kha a ṭih deuh. A hung ra rih kan ram ah mipi vialte nih lam an zawh. Min Aung Hlaing na tuahmi hi a hmaan lo. Ralkap pawl, ralhrang pawl nan tuahmi hi a hmaan lo. Kan nin duh hna lo. Kan nih kan duhmi cu democracy si. Kan nih kan duhmi cu zalonnak si. Kan nih kan duhmi cu federal si timi khan au. Dai tein an dau, zalong tein lam an zawh. Kha lio caan ah Min Aung Hlaing nih a celh ti lo i meithal in a kah hna. Mipi kha saram bantukin lampi a dawi hna. Meithal in a kah hna. A tlaih hna, an innchung a luhhnawh hna. An thil a fir, an rawl a chuh hna. Sahrang lakah sahrang bik, ralhrang lakah ralhrang bik Min Aung Hlaing si. Hi tluk a sualmi, hi tluk minung lungthin a ngei lomi saram bantukin saram lak hmanh ah uico khi an ṭha ngai rih. Asinain uico khi a hruh tikah cun uihrut kan timi khi zei ruah awk thei ti lo. Rawl a petu lila kha a seh hna. Uihrut nih mi seh ahcun ṭih a nung tuk. Cu bantuk Min Aung Hlaing cu a si. Uico sawsawh hmanh bantuk hmanh si lo, uihrut bantuk khin a hrangmi si. Asinain uihrut cu minung nih va tlaih in, va kah in va thah hmanh hau lo. Ni hung chuak, ni hung tlang, ni hung lin, chun lai phak tikah amah a zawtnak in a thi. Nitlan a celh lo, khuaceu a celh lo. Min Aung Hlaing bantuk misual, mipalh, miṭhalo hna nih uihrut bantukin ceunak an ṭih. Mipi thazaang an ṭih. Cuticun mipi lam an zawhmi kha a kham hna. Tlawmpal um rih. Kawlram pumpuluk a ummi cozah rianṭuanmi vialte nih Min Aung Hlaing nangmah sinah rian kan ṭuan lai lo. Nangmah kuttang rianṭuan kan duh lo an ti CDM an tuah. Nihin ni ah CDM a tuahmi hi Kawlram rianṭuanmi in 70 in 80, 100 ah 70 in 80, 70 to 80% hi CDM an tuah cang. Kha hna vialte kha atu NUG government ah register an tuah. Kha hna vialte kha atu nanmah bantuk vialte nih bawmhnak phaisa nan thawhmi khan an nung, rian an ṭuan. Cucaah cun Min Aung Hlaing tangah cozah rian a ṭuanmi nakin kanmah NUG government, NUG acozah hi thlitu tlah nan um an timi hi a hmaan lo. Thlitu cung zongah rian kan ṭuan, ruahsur lak zongah rian kan ṭuan, vawlei lak zongah rian kan ṭuan, van lak zongah rian kan ṭuan. Kan rianṭuannak Pathian nih thluachuah kan pek. Cucaah tu CDM a tuahmi Kawlram i cozah rianṭuanmi vialte kanmah sinah register na tuah dih. Cu tikah Min Aung Hlaing kuttang a rian a ṭuan nakin kanmah NUG kuttang a rian ṭuanmi hi a let 70 in an tam deuh tinak si. A let 80 in an tam deuh tinak si. Cucu nihin kan dirhmun si. Cucaah cun Min Aung Hlaing a tei lai maw? A tei lai lo. Cu tikah Kawlram lakah miphun hme bik a simi an tha a der bik rua lai i fawi tein ka tei hna lai a ti a ruahmi kanmah Chin miphun le Karenni timi Kaya miphun kha a vun kan nam. Kalaymyo ah kan unau hna nih April thla ni sarih in an kah. Zei ruangah amah nih kan thah hmasa? Zei ruangah amah nih kan nawn hmasa? Zei ruangah amah nih thisen a chuah hmasa? Min Aung Hlaing nih thisen luanter hmasa. Nunnak a lak hmasa. Cu ruangah cun kan celh lo i Kalaymyo nih kan fa kan nau hna nih an ngeih lo chun ramveihnak caan i chiahmi Lai meithal tein an rak kah hna. Kha tikah mipi nih hriam an vun tlaih cio i an hmuhmi hriam pohpoh kha an lak an tuk tikah atu ah khuazei ah dah ral Min Aung Hlaing ralhrang hi kan doh bik ṭhawng bik in kan doh ti si ahcun kanmah Chinram Chinram he aa pehmi Kalaymyo, Tamu, Khampat hrawng le Skyline vialte kan kaw le kha kan ram he aa pehmi Magway Dai vialte ah hin atu ah Min Aung Hlaing ralhrang a dohmi hi kan ṭhawng bik. Kan ṭhawn tuk tikah Min Aung Hlaing nih a celh lo. Nizan ah cazin an chuahmi ka hmuh tikah September thla thlakhat chungah a thimi cazin an chuah. Cu ahcun 1960 Min Aung Hlaing ralkap an thi. Cucu Kawlram tuanbia Kawlram ralkap an ser hnu in kha zaza kha an thi bal lo. Min Aung Hlaing kuttang Kawl acozah kuttang ralkap hi thlakhat chungah kha zaza kha zeitik hmanh an thi bal lo. Cu tikah zeidah a tuah Min Aung Hlaing nih? Zei ruangah dah hi tluk in ral na tei khawh lo? Zei ruangah dah Chin cu na tei hna lo? Zei ruangah dah Lai meithal te aa tlaihmi cu vawlei cungah meithal ṭha bik kan pek i na tuk i na tei lo a ti. A no miu tai tai hmu duty ah bu cho chi a min cu Phyo Ting ti su rak ti. Duty ah bu cho chi tai hmu bak an tlaih. An tlaih an hrem i nizan bak ah khan an hremnak ah a thi. Cucu zei dah si? Ral an tei lo tikah anmah le anmah zong kha an hua ti lo. Anmah le anmah zong an hual ti lo. Hual lo in an that dih ko. Anmah le anmah lai an i nawng. Anmah le anmah an sa an i ei. Min Aung Hlaing nih tai hmu bak a tlei a thah ko cang. Cu tikah nihin ni ah kan ṭhawnnak hi a hung karh chin lengmang. Lam kan zawh i kan ṭhawnnak, CDM kan tuah i kan ṭhawnnak lawng si loin Min Aung Hlaing kuttang i rian a ṭuanmi ralhrang kan timi hna ralkap pawl kha nikhat hnu nikhat in kan sin an rak zam. Anmah le anmah an i that. Cu tikah nihin ni ah Min Aung Hlaing kuttang i ummi ralkap vialte hi NUG kuttang an ra dih lai i amah Min Aung Hlaing lila kha meithal an hmuah lai i atu amah kuttang i ummi ralkap vialte hi kanmah ralkap an i cang te lai. Cucu kan ṭhawnnak pakhat si te lai. Baibal ca chungah kan hmuh. Israel mi hna kha an ral nih an kulh hna lioah thla an cam. Bawipa, mi kan tlawm tuk, kan thazaang tlawm tuk, kan hriam kan nam a tlawm tuk, zeitindah na kan bawmh lai an ti. Thla an cam. An ral nih an vun nam hna. E, an kan tei cang rua lai pe an ti. A hnu ahcun an ral kha anmah le anmah an i kap i Israel mi nih meithal fungkhat hmanh puah hau loin anmah le anmah an i kai an i thahnak in an ral an tei hna timi kha fiang tein kan hmuh kan Baibal ca chungah. Cu bantuk dirhmun cu nihin kan Chin miphun dirhmun kan si kho ve. Zei ruangah atu Min Aung Hlaing a ralkap lila nih amah kha an zamtak cang. An zamtak lai, tlawmpal ah an doh lai. Cucu kan biakmi Pathian, a nungmi Pathian, Chin miphun nih Bawipa ti kan auhmi kan Bawipa Pathian a rianṭuannak, a rianṭuan khawhnak thazaang kha cu khan aa tel. Nihin ni ah Mizoram ah ralkap le palek a zammi hi 400 leng an si cang. 400 leng an si. Atu ah kan sinah NUG government sinah rat kan duh kan himnak nan kan tuahpiak khawh ahcun kan ra lai an kan ti. Asinain kanmah lei chang in timhtuahnak tampi kan ngeih lio a si caah dai tein um rih u. A caan a za kan ti tikah kan in au hna lai. Au in rak chuah hmanh hau lai lo. Nanmah nan dirhmun te khan nan meithal kha atu hmailei nan hoihtermi kha hnulei nan hoihter a dih ko lai kan ti hna. Cucaah cun kan tei lai. Cu lawng si lo, vawleicung khuaza ram kip nih atu lio ah hin Min Aung Hlaing a thil tuahnak hi a hmaan lo, a dik lo i pakhat hmanh nih an pawm lo. UN ah legitimacy credential challenge kan ti i Kan hnu September thla chungah kan tuahmi ah kan tei. Kanmah NUG nih kan thlahmi kan palai kha atu UN ah ṭhu ko rih. Min Aung Hlaing a palai kha an pom lo. Cucaah cun kan tei rih. Cu lawng si lo nizan te ah khan nizan te ah khan European Union nih Min Aung Hlaing hi mipi thimmi si lo. Miding si lo, mi hmaan si lo, mi hrokhrawl, nawlngeihnak a firmi, mipi a thatmi, lai a nongmi a si. Hi pa hi kan pom lai lo. NUG le CRPH lawng hi Kawlram aiawhtu an si tiah European Parliament bak nih bia an chah cang. Europe vialte nih kanmah sin an dir cang nihin ni ah. America nih kha bantuk upadi chuah ding ah an i tim cuahmah ve. America nih upadi an tialmi cu ka rel tikah European Union an chuahmi tluk in a ṭha ve. Europe vialte kan sin an ṭang. America ṭang. Australia ṭang. Japan a ṭang. Hlan lio ah khuazei dah ka dir lai ti aa fiang tawn lomi India zong nihin ni ah a ṭang cang kanmah lei ah. Atu ah NUG kan foreign minister Daw Zin Ma Aung sin ah khan Indian ambassador pa nih voi hnih voi thum te a vun chawnh cang. Zeidah kan in bawmh khawh hna lai an kan ti. Zei ruangah hlan lio ahcun Min Aung Hlaing a sual bantuk hin Khin Ngun le Saw Mong khan rak sual ve ko. Asinain an zoh an zoh i Kawl mipi nih an tei lai lo an ti tikah an kan ṭanh ngam lo. An kan dirpi ngam lo. Sorry. Kha bantuk dirhmun kha vawleicung cozah tampi an dirhmun si. Asinain nihin kan dirhmun an zoh tikah mipi kan lungrual ning an zoh tikah lam kan zawhmi an zoh tikah CDM kan tuahmi an zoh tikah mipi vialte nih hriam kan tlaih i kan dohmi an zoh tikah vawleicung pi nih fiang tein an hmuh khawhmi cu Min Aung Hlaing hi a rauh hlan ah a sung lai. A rauh hlan ah a zam lai. NUG le mipi nih an tei lai. Cucaah cun kan dirpi hna lai timi hi vawleicung vialte nih an rak hmuh khawhmi si cang. Cucaah cun India zong nih atu ah zei kan ti lai Mizoram le Manipur a rak phanmi kha ṭha tein kan in zohkhenh piak hna lai timi hi khua an khan cuahmah. Asinain hlan lio bantukin refugee timi word cu an hmang duh lo. Refugee tiin kan in pom hna lai lo an ti. Khakha kanmah zong nih kan duh ve lo. Zei ruangah nihin ni cu zam ni si lo. Zei ruangah nihin ni cu kan ram chuah tak caan si lo. Atu nai pa siang nu chim bantukin kan khua chung te ah si khua chung dir ding, khuasak ding, kan ram chung tein dir hnawh ding si. Atu Mizoram tiang la lawng he kan i timhnak si. Mizoram hnu in sau deuh kan pet lai lo. Hlan lio bantukin refugee in ram thumnak ah kan kal lai timi kan i tim lo, kan kal lai lo. Zei ruangah kan ral kan doh lai? Zei ruangah Min Aung Hlaing kan tei hmasa lai? Min Aung Hlaing atu kan tei lo i kan zam tak dih si ahcun ruat tuah u zei bantuk thil dah chuak kho. Kan ram ah Esther bantuk Myanmar Idol kan chuak kho ti lai lo. Atu zan ah hla kan sakpiakmi Hani Khuaitizu bantuk kha kan ram in aw ṭha an aw cu ṭha rih ko lai, zai an phuah rih ko lai, hla an thiam rih ko lai. Asinain vawleicung pi theih in khuaza ramkip theih in kan miphun vialte theih in hla an sa kho ti lai lo. Zei ruangah ralkap uknak tang ahcun zalonnak um lo. Zei ruangah ralkap umnak tang ahcun paw khim lo. Zei ruangah ralkap umnak tam ahcun kan him lo. Kan Baibal ca chungah kan hmuh. Pathian thimmi Israel mi hna Babylon sal an tan lio ah Babylon ah sal ah kan tang, Kan tingtang cu inn hliam kung cungah kan thlai. Maw Zion kan nin ngai ruangmang. Kan tingtang aw a khi tling ti lo. Hla kan sa kho lo. Kan mitthli lawng luang an rak ti bantukin. Mitthli luannak ram ah, ngaihchiatnak ram ah Extra bantuk Myanmar Idol kan miphun chungin an chuak kho ti lai lo. Kha kha maw kan duh? Kha kan ma kan kir rih lai. Kan kir kho lo. Pathian thimmi miphun kan si. Miphun phun khat kan si. Pathian pekmi ram cu kan dir khawh lai. Pathian pekmi ram cu kan khamh lai. Pathian pekmi kan ram le kan khua kan zam tak lai lo. Cucaah cun u le nau hna, Chin miphun vialte, Kawlram miphun vialte, atu ah Min Aung Hlaing nih cun ka tei rua hna lai tiah ralkap tampi motor 52 in a rak thlah cuahmah hna. Ralkap 700 an kai. Camp Victoria kan lak lai ti an rak kai. Atu bak an rak kai cuahmah bia kan chim lio ah hin. Cucu kan mipi tein kan dir hnawh hna lai. Lam thluan thluak in kan bawh hna lai. Lung kan hril hnawh hna lai. Hlei kan chah hnawh hna lai. Lam kan kham lai. Kan hmuhnak poah kan kah hna lai. Kan hmuhnak poah kan ral pei in si fom cu kan thah hna lai. Ral thah cu sual si lo. Kan Laiphung ah ral thah cu pasawm relnak si. A herh ahcun kan miphun ning tein pasawm kan rel caan si. Cucaah cun an kan tei lai lo. Fek tein kan dir lai. Bawipa nih kan umpi lai. I u le nau hna atu bantukin lungrual tein vauruang zunthil zong in biaruahnak caanṭha kan ngei. Khuakhannak lairelnak caanṭha kan neih caah kan i lawm. A donghnak ah vun na nolh ṭhan ka duhmi cu kum 70 kan tuanbia kan zoh tikah hlan lio ah khan cun tlangcung mi lawng nih hriam kan i tlaih i kan doh tikah kan lungduh tling in kan duhmi ram phak tiangin democracy le federal ram ser tiangin thlennak le teinak kan rak hmu kho lo. Sinain nihin ni ah anmah Kawl lila kan sin ah an ṭang. Mipi kan zapi tein an zapi tein kan sin ah an ṭang. Zoh tuah u, Kawlram tuanbia ah Min Aung Hlaing bantukin aana lak military coup tiah Mirang holh in an ti. Kawl holh in aana ting an ti. Hihi atu ah a voi thumnak si. 1962 lio ah Ne Win nih aana lak. Kha lio ah zei ruang ah dah lak kan ti si ahcun tlangcung mi vialte nih kan ram hi democracy le federal federal kan ram kan ser lai tiah Ṭawngci ngila khan 1961 ah kan rak tuah. 62 ah federal seminar an rak ti i kan ram hi federal in kan ser lai timi khuakhan lairelnak an rak ngei. Cucu Kawl ralkap nih an duh lo i tlangcungmi hi Kawl he aa ruang tein an um sual lai, an kan tei sual lai. Tlangcungmi hi kanmah kan phan hna hlah seh. Kan kut tang ah um peng hna seh, kan ke tang ah um peng hna seh. Cucaah cun zalonnak kan pe hna lai lo, federal kan pe hna lai lo an ti. Ne Win nih aana ting. Kha Ne Win aana ting lio ah khan Kawl pakhat min in kan ṭan lo. Cu tikah kan rak tei lo. Ne Win nih kum 27 kum 30 deng ram a rak uk. 1988 ah Sawmawng nih aana ting rih. Zei ruang ah dah ting? Sitle lung hi tawpung an timi 88 democracy movement kha khamh a duh caah a si. Democracy in ram kan ser ahcun ralkap nawlngeihnak um kho ti lai lo. Ralkap nih mipi kan hrem kho hna lai lo. Ralkap nih mipi thil kan chut kho lai lo. Ralkap kan zalonnak, ralkap kan rumnak, ralkap pawl kan duh tawk in kan tlonlennak he kan sung lai an ti democracy kan rak kham. Kha lio ah khan 88 kum ah khan Kawlram pumpuluk democracy timi ahcun Kan i fun dih. Democracy timi ahcun kan lung aa rual dih. Asinain tlangcungmi nih kan aumi federal timi ah khan Kawl pawl nih an kan aupi lo. Cu tikah 88 movement zong kha tlamtling tein kan tei chuak lo. Democracy ah kan i rual nain federal kan i rual kho lo. Cu tikah kan tei lo. Asinain atu ah hin cun kanmah tlangcungmi kum 70 kan aumi Kawl vialte an au ve. An aumi aw thong kha ngai tuah u. Democracy federal hmanh an ti lo. Federal democracy pi thong su an ti. Federal khan au hmasa. Cucaah cun kan i rual cang. Kan duhnak ah khat cang. Kan tei lai. Cu lawng si lo, hlan lio ah tlangcungmi lawng nih hriam kan tlaih. Tlangcungmi lawng nih hriam kan tlaih i Kawl acozah kha kan tuk. Atu ah Kawl mipi vialte nih kanmah he hriam an tlaih i an kan tukpi cang. Cucaah Kawlram ah million 56 million 56 nih ṭangrual tein hriam kan tlaih ti i kan doh caah Min Aung Hlaing nih a kan teinak lam um lo. Cu lawng si lo, Min Aung Hlaing kan tei hrimhrim lai tiah derhmi a cozah um. NUG cozah um. Ka vun tahchunh rih lai. NUG cozah bantuk hi hlan lio ah U Nu nih a rak tuah. Asinain a lungkap khat lawng an tuah. 1988 democracy movement hnu in Dr. Sing Win nih a hruaimi NCGUB timi cozah khan rak dirh ve. NCGUB nih khan hriamtlaih a rak duh lo. Kawl le Kawl i ka kha a rak duh lo. Meithal in Kawl ralkap kan doh hna lai ti kha a rak duh lo. Democracy kan duh timi kha international vawleicung khuaza ram kip ah an kal i an au sawsawh. Ramdang mi nih an kan tukpiak lai i kan ral hi kan tei lai lo. Ramdang mi an ra lai, ramdang mi mi nih an kan tukpiak lai, kan ral hi an kan teipiak lai timi hi i bochan hlah usih. Kanmah tein kan tuk lai, kan tei lai timi tu hi bochan ding si. Cucaah cun NUG hi NCGUB bantuk si lo. NUG cu hi ralkap hi hriam le aa tlaih riangmang i meithal aa put riangmang i mipi lai a nongmi si. Hi lai nongmi cozah hi meithal in kan dir hnawh ve lo i meithal in kan kah ṭhan ve lo ahcun a donghnak ah teinak kan hmu lai lo. Cucaah cun meithal hrimhrim in kan kah ve lai a timi kan si. Hi bantuk cozah Kawlram tuanbia a chuak bal lo. Cucaah cun ka bia ka vun fun si ahcun mipi kan i rual, tlangcung le rawn vialte kan i rual, Chin le Kawl zong kan i rem, Kachin le Chin kan dirṭi, tlangkhat in ral kan tuṭi, tlangcungmi hriamtlai vialte kan i rual. Kha rualremnak thazaang lawng kha si lo. CDM thazaang kan nei rih. NUG cozah kan nei rih. Kawl ralkap ralhrang pawl kha kanmah lei an hung dir lai i an dir cuahmah cang i amah Min Aung Hlaing lei kha meithal an hmuah te lai. Cucaah cun teinak hi kan ca a si lai. Asinain teinak tling kan hmuh hlan ah harnak tampi kan tong kho rih. A tli a zammi zong kan um kho rih. Inn le lo zong meikang kho rih. Meithal le zianthawng sa le ralkut zong in a thimi tampi kan um rih lai. Thisen a luang rih lai. Nunnak kan pek rih lai. Kha karlak ah ta ai hramnak tampi um lai. Mitthli tampi luang rih lai. Cucaah cun thlacam rih usih. Cucaah cun dirṭi rih usih. Cucaah cun nubu zong tuzan bantukin kan ṭang rih lai. Vauruang zunthil zong ah kan i fun rih lai i van ral lawng kan ven lai lawng si loin vawlei ral zong kan ven chih lai. Van ral kan ven mi hi vawlei ral ven zong ah khat. Min Aung Hlaing Hakha rak phan lai a ralkap pawl. Miakpi an puah lai. Theng in an kan dawi lai. Asinain ṭih hlah u. Zei ruangah Kawl ralkap nih an na ngeimi miakpi a thawngpang a ring ngeimi pawl cu kanmah kan Chinram Laitlang bantuk ah hman awk ṭha lo. An puah lai, an meithal kuan kha tlawmpal kal ah tlang pakhat nih a phen colh lai. A thawngpang lawng ring lai. Kha tlang cungah kahnak ca an tuahmi si lo. An tank kha Kawlram ah motor hmanh kal khawh kanmah Chinram ah motor hmanh duh tawk kal khawh lonak ah tank cu zeidah kal khawh lai? A kal kho lai lo. A tank cu zeizah pawl rak hruai seh. Kan tlang chukcho le horkuang ah an tlu dih lai, an ril dih lai. An miakpi cu a thawngpang lawng ring lai. Hakha mipi hna ca cia kan duh hna. Falam mipi, Chinram khualipi, u le nau vialte ca cia kan duh hna. An miakpi thawng than tuk tikah maw a thawngpang sawsawh ka rak ṭih lai cu. A thawngpang sawsawh lawng a ringmi si. Rak ṭih hlah u, rak zam tak hlah u. Kan zam tak lai lo. Cucaah cun Min Aung Hlaing nih zei bantuk meithal ṭhaṭha ka ngeih timi nak khin kan Lai meithal kha Chinram le Lairam raltuknak ah cun ṭha deuhmi si. Tuak u, Kawlram ah meithal ṭhaṭha an i put i an i tuknak ah thlakhat chungah minung thong hnih an thi bal tlung lo. Atu an thi cang. Zei ruangah Lai meithal nih pei kah ko hna cu? Zei ruangah thalphir thalpak nih pei kah ko hna cu? Ti hlah u. Kan pu kan pa nih fei le nam in nan do bantuk in tu kan do rih lai. Meithal ṭha ṭha zong kan cawk lai. A ra cuahmah tu lio ah. Kan hman cuahmah. Cu lawng cu si lo. Atu ah kan rianṭuannak vialte ah Pathian nih kan umpi timi fiang. Vawleicung khuaza ram kip ah ral, ral an thawhnak kong history cawngmi ka si. Thate study kan tuah tikah ral pakhat an thawh tikah mi, ral ral kut in minung pakhat an thi lio ah hin ral hma a pumi hi panga an si. Minung pakhat an thi lio ah ral hma a pumi hi panga an si. Asinain nihin ni kan Chinram ral kan dohmi ah tha tein zoh tu panga an thi lio ah pakhat hma an pu. A ling talet in cang. Vawleicung tuanbia aa let. Chinmi nih raltuk thiamnak kong raltuknak tuanbia a thar in kan tial. Zei ruangah kannih cu kan kah hna tikah kan kuan kuan khat hmanh a vaivuan lo. Kan khen dih hna. America ralbawi kan hawipa pakhat ka hawipa pakhat bia kan i ruah. Iraq ral lio i zei kan ti lai raltuknak caah strategy a rak tuahtu si. Ralbawi nganpi tu pension la. Cu pa nih cun a kan hal i zeitluk in nan i kah nan lai meithal nan timi hi zeitluk in a hmual a ṭhat a ti tikah zeicah nan i kah an ti pe zakhat ah kan i kap kan ti tikah a khuaruahhar. Atu chan ah ral tuk ah pe zakhat i kah ngam timi hi um bal lo ti. Pe zanga pe thong khat a pe kan i kah ko cu ti. Cucu kanmah kan Chin miphun, kan Lai miphun kan ralṭhatnak kha vawlei cungpi nih an khuaruahhar tu ahhin kan fale ṭih hlah u. Kan ralṭhatnak hi vawlei cungpi an khuaruahhar cang hi. Kan ṭhawnnak an rak hmuh chin lengmang lai. Cucaah cun kannih cu meithal fungkhat kan puah, kan kuan hi a vaivuan bal lo. Cuahcun vawleicung khuaza ram kip ah ral an i do tikah minung pakhat an thil ah panga hma an pu timi cu ṭha tein i hmuitinh loin an ruahnak in meithal an puah tinak si cu. Cucaah cun an khen taktak mi pakhat si lio ah kuanvai nih va khen mi hna kha panga an si tinak si cu. Pakhat an thi lio ah panga hma an pu tinak si cu. Asinain kannih cu panga an thi lio ah pakhat hrawng lawng kha hma pu. Lingtalet in vawlei tuanbia kan thlen. Cucaah cun ṭih hlah u, kan ṭih lai lo. Pathian nih kan umpi. Israel mi hna, Pathian thimmi hna, Bawipa nih dirpi hna tikah an ral kha anmah le anmah an i tu i anmah le anmah an i kap i anmah le an i palhnak in ral an tei bantukin kan biakmi kan Pathian vawleicung ṭhawnnak vialte minung ṭhawnnak lei in lawng si loin van ṭhawnnak zong a ngeimi kan Bawipa nih kan dirpi ahcun Min Aung Hlaing le a ralkap motor 52 in atu an rak kai cuahmah mi zong hi kan ram an phak hlan ah an ṭil dih lai. Kan ram an phak hlan ah an ril dih lai. Kan ram an phak ahcun an ci mit lai. Zei ruangah hlan lio ah Kawl pawl nih kan pu kan pa chan ah Laimi an rak kan tuk. An rak kai i meithal fungkhat hmanh an puah hlan ah Kawl pa nih zingka te a tho i a ek e an ti. A ek e i a thawpher hnawhnak ah thahau kha a va khiah sual an ti. Thahau hna in a thawphet an hnawt i thahau nih a duh a ciammam i hi miphun hi a minung cu chim lo an ram le an thingkung le an vawlei hrimhrim hi ṭihnungmi an si. Tli ṭhan u sih ti an rak kir dih. Cucu kan ṭhawnnak si. Kan minung ṭhawnnak lawng si lo. Kan vawlei ṭhawnnak um. Kan ram le kan thing le kan hnah le kan hram hmanh kha Kawl pawl ca ṭihnungmi si. Cun Kawl pawl kha Kawl holh in ka chimh te hna lai. A caan zat tikah rak kai hlah u. Kan ti nan ding kho lai lo. Kan rawl nan ei kho lai lo. Kan ti le kan rawl hi miṭha ca lawng ah si. Miding ca lawng ah si. Mi ṭhalo, mi lainawng, misual nih Chinram ah ti nan din ahcun kha ti kha poison ah cang kho. Min Aung Hlaing bantukin misual pawl an ralhrang pawl ral nan rak kai si ahcun nan pu nan pa thau nih a duah hna bangin an duah dih hna lai. Cucu kan ṭhawnnak si. Cuahcun u le nau hla ṭih hlah usih. Kan ṭih lai lo. Kan tei hlan tiang kan do lai. Kan tei lai. Zalong kan zalonnak kan hmuh lai. Zei ruangah Pathian nih a kan thimmi Israel mi bantukin a kan thimmi kan si. Pathian thimmi miphun ral kan sung lai lo. Pathian thimmi miphun ral teimi kan si lai. Pathian thimmi miphun teinak hmumi kan si lai. Zei ruangah Bawipa cu teinak cu Bawipa nih ngeimi si. Bawipa Jesuh Khrih kha kan Pathian kan Bawipa ti kan au chung cu kan sung lai lo, kan tei lai timi kha chim ka duh. Ka lawm. NUG nih hin nan theih bik lai i nanmah he pehtlai hin atutan kan dothlennak Kawlram chungah hin tlangcung hriamtlai ah AA te pawl cun WA te pawl hi zeitindah an si ve mi hi te hi van kan ruah kho law ti kha ka van request. Si kan i lawm tuk hringhran. Atu thawng na vun kan thanhmi innchungkhar pakhat nih dollar thong 20 chuah ti te hna kha cu a sang tukmi si kha kha cu kan ve kan i lawm tuk hringhran timi te ka vun chim chih ka duh. Cu he pehtlai in kan hnu zarh kha kan hnu zarh thla atu zarh chung cawn nikhat ni kha Stockholm ah Foreign Ministry ah bia ka va ruah hna i cu lio ah cun an kan timi cu atu ah hin rak kan ṭanh u, recognize recognition rak kan pe u. NUG cozah hi mipi thimmi taktak, mipi aiawhmi taktak, ram aiawhmi taktak kan si timi hi nan ka te dakaw kan duh cu ka ti. Annih an ruahnak ahcun hlanlio NCGUB cozah bantukin kan khualtlawnnak caah kan cawl kan caknak caah phaisa an kan hal rua lai tiah an run kan zoh. Ka lehmi hna cu ralṭha ngai, ninghal ngai in ka leh khawhmi hna cu nihin ni tiang ah NUG nih ramdang phaisa piakhat hmanh kan hmang lo. Kan rammi vawleicung khuaza ramkip a khuasami le ram chung a ummi hna nih ram le miphun ca rianṭuannak ah siseh, Min Aung Hlaing a ral dohnak ca siseh, an thawhmi phaisa tein dakaw nihin ni tiang kan nun ka ti. Cucaah cu hi kan thazaang si. Miphun dang bochan loin, ramdang mi bochan loin, kanmah kan tha kan zaang tein kan chuah i atu bantukin vauruang zun thil zong nih hi bantuk thil nan tuahmi hi a ṭha tuk hringhran i atu thawhlawm a chuahmi Australia lei vialte zong Pathian nih thluachuah in pe chin ko hna seh. Atu bantukin kan tuanbia ah Chin miphun nih zei kan ti lai 1 million phaisa kan chuah ti te hna cu a har ngaimi si. Atu hi kan zapi te kan chuahmi hi kan tuak tikah million pahra dengmang phan cang lai. Kanmah Chinmi chung lawng ah mu. Cucaah cun hi lunglawmh awk ngaingai si. Pathian nih thluachuah kan pe ko seh. Hi kan thazaang si timi te kha vun chim ka duh. Cun zei kan ti lai minung timi hi ral a thawh lio lela khin Laimi nih khin phungthlok ṭha ngai in kan ngeih i zei kan ti lai arpi ṭapna sanghar nina timi le Kawl pawl nih an ngeimi Tawmi lawng taw cawng le khamawng khat timi khi um. Cucu zei dah si ti cun ram a buai lio, ram a har lio, mipi an re theih lio ah hin zei kan ti lai mah a miaknak mah a khunyi lawng a rak lami hi an um ve tawn ti si. Cucaah cun tuante ka chimmi ram pawl ah khan Tuluk le India he zei kan ti lai ti si ahcun aho nih a tei lai timi hi an kan zoh. Aho nih a tei lai i aho lei in dah zei kan ti lai kan bawmh lai timi hi an zoh cuahmah. Cucaah cun India cu tuante ka chim bantukin a lung ah hung ka thleng cang tin kan chim khawh. Dusa tein kanmah lei hung ṭang, dusa tein kanmah ve he a biaruah thaw kan ti lai cu tlawm bik ah. Asinain Tuluk hi a dirhmun hi aa thleng tuk rih lo. Asinain hlan lio he aa dannak belte cu um ve. NLD kha Min Aung Hlaing nih ka hrawh lai ti lio ah hrawk hlah a ti. Tuluk nih khan mu a khampiak. Cun atu ah hin duhsah tete in kanmah NUG foreign minister hi an vun chawnh pa ve. Cu i ka chim duhmi cu AA le Wah ti hna pawl hi anmah khuaruahnak in a dirmi an si lo. Taluk bochan in Taluk nih tuah u a timi tuah tuah hlah a timi tuah lo phun khi an si deuh nihin ni an dirhmun ah hin. Cucaah cun Taluk bawmhmi an si caah kha Taluk an dirhmun te kha vun chim chihmi khi si. Asinain zei kan ti lai atu ah hin NUG nih hin tlangcung hriamtlaimi hi kan chawnh lomi hna pakhat hmanh an um lo. Tha tein kan chawnh dih hna. Kan ram kan miphun ca tha tein rian kan ṭuanṭi lai, kan ṭangṭi lai. Hmailei kan zalonnak ca khua kan khangṭi lai timi kan chawnh dih hna. AA zong kan chawnh hna. Kan bia tluang ngai ko. Cun wa zong palai kan thlah hna i kan va chawnh hna. Kan bia tluang ngai ko. Asinain tuante ka chim bantukin Taluk nih cucu tuah khakha tuah timi green light na pek hlan tiang hi atu hi anmah hi lung awṭawm in ummi khan lo timi tu kha vun chim ka duh. Asinain kanmah lei zei kan ti lai kan ṭhawn deuh thluahmah mipi kan ṭhawn deuh thluahmah timi an hmuh si ahcun aho dah um kho lai an vun kan zulh te ko lai atu an ra tlai lawng si timi hi zei kan ti lai kei ka hmuh ning si cun an ra te ko lai Cun tlangcung mi hriamtlai mi hi AA le WA kha ka chim duhmi si loin a cheukhat hna hi cu miphun le ram caah ka dir lai tiah CNF bantukin ram dawtnak lungthin miphun dawtnak lungthin in dirh lem loin hlan lio ah hruaitu pakhat pahnih nih anmah sipuayi tuahnak caah hmawngkhu tuahnak caah bingzuarnak ca i a rak thokmi te hna zong hi an um ve timi ka philh hlah u. Khi hna pawl khi zeitik hmanh ah mipi ca le ram le miphun ca nakin anmah ca zeidah miak deuh zeidah hlawk deuh timi kha an zoh hmasa. Cu kha hna pawl kha direct direct in an ra lai lo. Asinain mipi tu nih khan kha hna pawl kha kan hruai hna hau. Lungsau tein kan hruai hna hau timi te kha mun chim chih ka duh. U kha van hal ta ka duhmi cu leh awk a ṭha hnga dek maw i ka fiang lo i leh awk a ṭhat lem lo si ahkhan cun na kan kal tak te ko lai kha pawl kha cu a leh awk ṭha lo ti zong vang kan ti te ko law. Atu NUG chungtel ah chungah rian sang ngai a tlaimi na si bantukin atu ah khin Min Aung Hlaing dohnak ding caah khin vei ah mah neih tawk cun doh lengmang cu si nain cu hlan nakin zeitluk fangthla nan ṭhawn khawh cang timi khi a hrawnghrang in mipi thei awkah na vang kan chim kho hnga maw? Kawlram pumpi huap khin. Ka van hal duh deuhmi cu ralkap lei, ralkap lei mu, ral atu lei mi hi zei dangdang si loin raltuknak lei he pehtlai mi ralkap lei kong a si. Mah kha te kha si ko lai. Si, ralkap lei kong ah hin a minung kan herh bantukin hriamnam zong kan herh i mu. E, hriamnam lei kong kha cu chim awk a ṭha tuk rih lai lo. Cun a minung zong hi zeizah theng kan si cang timi hi chim awk zong a ṭha lo kap khat te ah. Cun kap hnihnak ah atu PDF timi le CDF timi pawl vialte hi kanmah nih rak lut law training rak kai u law ral kan tu lai ti kan ti hlan ah anmah tein a rak i thawmi miphun le ram a dawmi mino paralṭha ngaknu tlangval tampi an si tikah a cheukhat ahcun anmah tein an i thawi anmah tein an fun i khakha an cazin hi kan lak kho dih men dai lo pakhatnak ah. Asinain a fawinak in ka chim a si ahcun kan hnulei September D-Day kan au hlan ah khan D-Day kan au hlan ah hin cun Bucho Aung San le Yebo Tung Ceih pawl nih an rak kir i Thailand Bangkok ah BIA Burma Independence Army timi an rak tuak. Mah khan an ra i Mon ram an phak ah hin minung an zapi tein thongkhat hrawng an si ti si. Thongkhat hrawng in zei kan ti lai Kawlram independence lak ding ah an rak thokmi si i a hnu ah khan cun an va tampi ve. Asinain thongkhat in kan thok khawh i asinain atu kanmah hi cu thonghra tal in thok usih timi kha kan saduhthah a rak si. Thonghra hrawng tal hi D-Day hlan ah min cazin i pe kho sehlaw training la kho si timi hi kan saduhthah a si. Asinain Pathian nih a kan zaangfah i September thla a phak hlan August thla dih hlan ah khan kan i timhmi phan. Mah hnu a vun a karhmi kha cu a tampi rih. Asinain ralkap timi cu training lak lawng khan a za lo i hriam le nam kan pek khawh hna lawng ah khan ralkap tling an si caah khakha vun chim thlu awk kan ṭha rih lo. Asinain minung hi atu lio ah hin cuzah kan herh ti sila cuzah kan ti ning in a ting kan hmuh ko lai. Fawi tein kan hmuh lai. Cun training petu zong kan um dih. Asinain atu kan zalh cuahmah mi cu hriam le nam si. Cun hi, hi hriam le nam hi Ka dang hmun dang maw kan cawk lai maw? Kawl nih phungthluk an neimi yantu le ne ku le ne ti si. Min Aung Hlaing le a ralkap pawl sin hin kanmah sinah a rak ṭangmi, a rak i mermi hihi an hung tampi te lai i an hriam le nam zong hi tampipi in kan sinah rak phan te lai timi hi cu kan i ruahchan. I sinain kha kha cu chim dih awk ṭha lai lo i zei kan ti lai kan chim ding in thil si lo sual ah lihbia chim ah kan cang sual lai. I cun chim lo tu in um rih ko selaw ti te ti kha bei. Cu vial cun si rih ko seh aw ka lawm. Ve ta lai biahalnak pahnih ka van NUG hrampi constitution kha a liamcia June thla hrawnghrang ah khan nan lim khawh rua lai ti khan kan rak ruah cio. I nan chuahpi cang rua lai tiah kan ruah i mah kha kha atu tiang hi chuah ngaingai a um rih in ka thei lo i mah kha kha phunghrampi federal phunghrampi kha nan lim deng maw? Cun mah kong he pehtlai in khan buaibainak tete hna kha anmah lei kap anmah a chunglei hna khan i elhnelnak te um pah ti kha a leng vakmi bia bantuk tuk kha kan theihmi te kha um pah le kha bantuk hna kha teh hi phunghrampi nan sernak ah hin hnahnawhnak buaibainak nan nei maw? Cun nan suai dih deng maw? Nan lim cang maw? Ti kha pakhatnak ah van in ka van in hal duh. Pahnih in ka peh lai. A pahnihnak ah atu lio chan se chim awk a har ngai lai nain va si seh law ti saduhthah saduhthah zong si loin a si khomi thil ah khin kan ngamh ding a si maw ti khi ka hal duh deuhmi si lai i atu lio chance ah biatak tein ral van i dohnak teinak kan van hmuh dingmi dirhmun tikah independent te hna hi Chinland hi Chin miphun independent te hna hi fawibai tein a ngah kho dingmi a la kho dingmi dirhmun khi hei si u si u law cucu Chin miphun ca hin ngamh awk a si maw si lo ti bantuk kha zawn te kha tahchunhnak sawi kan halmi si kan ngamh awk si maw kan dir kho lai maw cu bantuk te hna cu teh va ti u si ula a lam a um maw ti bantuk te kha cu pahnih biahalnak pahnih te cu ka van in hal ta duh. Na ka halmi a pahnihnak kha cu NUG ramkomh minister pakhat nih chim awk a ṭha deuh rih rua lo tian ka ruat. Okay, okay, ka lawng, ka lawng. CNF lawng in kan si tikah ka vun in te a ṭha deuh lai tiah ka ruat. Ka lawng, ka lawng. Koi lo, a ṭha ko, ṭha ko. Okay. Vei pakhatnak belte kha cu vei hi kan rak thawk ka te ah khan constitution nih thlaruk ah kan lim lai tiah ka rak ti. I khakha ka rak chim duhmi cu hmailei zungzal kan hman hnga ding constitution kha kan chim duhmi si. Kha kan chimmi draft kha zei kan ti lai? Thongkhat le kum 2000 le kum 5 in kum 2000 le kum 8 karlak ah kan rak ṭial ciami FEDCC nih kan ṭialmi kha a ṭha tukmi si. Kha kan rak ṭial lo zong ah khan UN Special Envoy Mr. Kambari kha Nigeria pa si i amah kha law professor si. Constitutional law professor si. Khakha keimah nih New York ah khin ka rak tawn i kan ṭialmi kha ka rak pek. Cu lio ah rak timi cu study ṭha tein na tuah i a voi hnihnak kan vun na tawn ṭhan tikah a ka timi cu nanmah nan ṭialmi hi a ṭha deuh. Kha lio kha Nawatana Apha ralkap cozah nih khan National Convention an tuah i atu 2008 Constitution kan ṭial cuahmah lio a si. An ṭial cuahmah lio si a pahnih khan a vun compare tikah nanmah nan ṭialmi hi federal phung si a ṭha deuh a rak ti. Federal in kan zoh ahcun. I cucaah cun hihi proposal kan tuahpiak hna lai ti kanmah nih kan lobby kan tuah i zeitindah nan vawlei cungpi nih nan kan bawmh lai tiah i nan thei rih ko lai dah mi tampi nih kum 2007 October thla ni 28 lio ah khan UN Security Council ah proposal pakhat rak tuah. Cu a rak tuahmi cu zei dah si kan ti si ahcun Kawlram nih Constitutional Commission timi an herh. Kha commission nih khan ralkap an ṭialmi National Convention in an chuahpimi le kanmah FCDCC kan ṭialmi kha fonh hna sehlaw a ṭhatnak kha la hna sehlaw Kawlram caah hin a ṭha bik lai timi kha rak chim. Khakha Khin Ngunt le Saw Maung le Tan Sui te pawl nih an rak duh lo i cu ruangah cun namchan in an convention kha an rak dihter i National Convention kha Nakit Mungdain karlak ah 2008 constitution kha an rak tuahmi si. Hi ka chim duhmi cu international zong nih mah FDCC ta kha a ṭha ti an kan pawmpiak ciami si. Hi atu maka kha base ah kan hman than lai, a hrampi kan hman lai, cu cungah federal charter he kan fonh lai kan ti. Khakhan kan fonh i kan vun tuah lai kan ti si ahcun khakha cu ready um ko timi kha pakhatnak ah chim ka duh. Asinain atu nai na vun chim i kanmah karlak ah khuakhan lairelnak ah bia-elnak um timi kha democracy cu bia-el phung si. NUCC kan timi National Unity Consultative Council timi ah hin mi tampi kan i tel i hriamtlaimi zong hi kan i tel dih ngawt. Tlangcung hriamtlaimi tawng kan i tel dih, ramchung lei CDM a tuahmi, strike committee vialte an i tel dih, party an i tel. Kan tling ngai makhan mi kan tam. Ah, maka kan i ceihnak vialte ah hin transition kong hi ṭha deuh tein ruat tuah usih. Hmailei zeidah kan hman lai timi pakhat ka phut vun ṭial i zeitindah Min Aung Hlaing kan tei lai i kan tei hnu in zeitindah ka thlennak kan chuahpi lai timi hi ah ṭha tein kan sersiam hmasa lo ahcun kha kong kha zei kan ti lai uh, a ṭha lai lo an ti tikah transition kan vun tuah ṭhan tikah atu hi interim period si seh law Min Aung Hlaing kan do chung hi interim period kan ti lai. Kha interim period kan hman hnga ding constitution tu hi tial hmasa usih kan ti. Cucu kan tial i kan ruahnak leng kan rauh ngai te. Keimah ka ruahnak ahcun zan hnih zar thum kan dih lai ka ti. Mi, mi tampi lak ahcun bia zong cu hung tam ve. Sinain dusa tein kan ve di cu kan dih cang. Hi mah ning cun rian kan ṭuan ko tu hi NUG zong hi. Hi mah kha pakhatnak ah kan tuah. Cun pahnihnak ah Min Aung Hlaing kan tei hnu hin Pakka constitution kan ṭial hlan ah hin transitional period timi hi um selaw ṭha lai timi kha ruahnak a chuak. Mah transitional ti tikah cun ram hi zeitindah kan ser lai? Cun le atu thil sual a tuahmi hna pawl hi zeitindah kan zohkhenh hna lai? Transitional justice timi an bia ceih loin Tingsing chan ah democracy kan hmu i oh election kan tuah i democracy kan hmuh timi cu sorry ka chim ṭhan lai lo, democracy kan hmuh ti loin election an tuah i thlennak hung chuah tikah khan transitional justice timi misual pawl kha an sualnak bia ceih loin cun hmailei zeitindah kan kal lai, hi bantuk thil sual hi tuah ti tuah um ti hlah seh timi khuakhan lairelnak um loin a bu ta hlok pin kan rak kal tikah atu bantukin Min Aung Hlaing ana ting ṭhannak hi si. Cucaah cun transitional justice timi transitional period hi um seh timi kha kan ruah. Cu karlak ah cun Constituent Assembly hna zong ṭha tein au in lungtling tein mipi ṭha tein i tel in constitution kan ṭial siseh ti kha kan ruat. Kanmah lawng nih kan ṭial i kanmah lawng nih kan chuahpi, mipi an i tel lo si ahcun mipi nih kanmah nih kan ṭialmi, kanmah nih kan ngeihmi, kanmah ta si timi lungthin an nei lo sual lai ti kan phang. Cucaah cun mipi i tel hrimhrim hna seh law mipi he kan ṭial tik tu ah khan mipi he kan ṭial tikah a fawi deuhnak in an i ruah awkah an hman awkah draft tu hi prepare tuah piak hna usih timi tu kha kan ruah ṭhan. Kanmah le in khua kha thar in kan ruahmi si. Cun constitution timi cu mipi aa tel, mipi an i tel i mipi he kan ṭial lo ahcun sau a ngu lo. Cun mipi an i tel ding tang kha tlawmpal te hngak hna usih timi kan ruah ṭhan caah zei kan ti lai, atu ah kan dih cang timi, kan ṭial cang timi kha kan chim lem lo tiah preparation cu kan tuah dih, asinain mipi he kan ṭial ṭi lai timi tu kha atu kan dirhmun si timi te kha vun chim ka duh.